Kan cam hlan na Baibal ca kha van rel tak lai. Bawipa a ṭihmi cu Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawmmi an si, a nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Ka tiang kha ka rak rel lai, kan dihlak in thlacam hna usih. Nifatin te kan tlon kan lennak ah Bawipa nangmah nih lam na kan na kan hruai i na cungah kan i lawm tuk. Na nihin ni kan kan caan hram zong kan thawk cang lai. Kan hlasaknak siseh Bawipa na thawngṭha bia kan ngaih laimi cung zongah Bawipa nangmah nih kan terpi na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan terpi hram rih ko tiah kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Ni thar zarh thar a kan hmanter ṭhantu Bawipa sisa min thangṭhat si ko seh. Kan ti ter in i Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Chim loin ka um kho lo, dai tein ka um. thangṭhat rih hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl na kan pe sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah seh. Amen. Chung hna lai. Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuakmi zumtu nulepa ulenau le fale vialte nan dihlak nan cungah Bawipa daihnak tlung ko seh. Nan dihlak cungah kan i lawm. Kan hnulei zarh thawk in Timote cakuat he pehtlai in cawnnak kan thawk i Kei hi zarh thum lawng, voi thum lawng chim ding a si caah Timote cakuat pakhatnak he pahnihnak he a zapi te hrilhfiah phun i vun ṭial hi a si kho ding ah hin ka vun ruat lo. Cucaah cun Timote cakuat hi tuanbia phundang te a ngeimi si caah hin hi kong hi zeitindah kan rel ning a si timi tu kan chim ah hin kan caah sullam a ngei deuh lai tiah ka ruah i cucaah kan hnulei zarh ah ka chimmi cu Timote cakuat hi Paul nih a ṭialmi a si maw timi ruahnak phun hnih a ummi ah khan Timote cakuat hi Timote taktak nih sorry Paul taktak nih ṭialmi si loin midang nih Paul min in an ṭialmi a si tiah a ruatmi hna an ruahnak a ruang kha ka chim. I nihin cu Paul nih a ṭialmi a si ko tiah a ruatmi hna le an ruahnak a ruang kha kan hun chim lai. A pakhatnak ah Timote cakuat hi Paul nih a ṭialmi a si ko tiah Khrihfa hramthawk tein Khrihfabu hruaitu hmasa hna nih hin an rak zumh cang mi kha a si. Mah cucu Church Fathers kan ti hna i cu pawl nih hin lungawṭawmnak ngei lo te hin Timote cakuat hi Paul nih a ṭialmi a si ko tiah an cohlan. I Bible hi canon an rak tuah i canon timi cu Pathian bia ṭialmi pawl cauk pawl kha hmunkhat te ah hihi kan zumhnak caah lamhruaitu Pathian bianung a si tiah fonh in fehternak an rak tuahmi khi a si. A voikhatnak Bible ca hi a hlen biakam thar ti ko si law canon an rak tuahmi hi Muratorian canon ti a si ma cucu AD 170 ah hin an rak tuah. Khrihfa bu hruaitu hna zumhnak le pa le pawl kan i tong i hihi Pathian bia Cathiang a si ko tiah an rak fonh i cu ahcun Timote cakuat le Titus hi an rak telh cang. Paul nih a ṭialmi a si lo tiah lunghrinhnak rak ngei hna sehlaw cu an rak telh hnga lo. I cuticun Khrihfa hramthawk tein Timote le Titus hi Paul nih a kuatmi a si ko ti kha pom zumh a si. I kan hnulei zarh ah ka chim bantuk hin kum zabu 19 hrawng hin Salai Marker te pawl nih hin mah hihi Paul nih a ṭialmi a si rua lo tiah lunghrinhnak an hun ngei an hun chimmi kha a si. Cuticun kum zabu pakhat chung hrawngpi hi kum zakhat hrawngpi ma ticun an ruah ko cu. I asinain kum zabu pakul hrawng hin Bible scholar tampi nih a sining kha an hlat cun cakuat dang zong kha an zoh tikah hin mah hihi Paul cakuat a si ko lunghrinh awk a si lo tiah biatak tein an hun chim ṭhan i nihin ah cun Paul cakuat a si ko timi nih hin tampi mi thinlung chungah rian a ṭuan kha ti khan an zumh cang. I an zumhnak Paul cakuat a si ko tiah an ruahnak a ruang hi pali panga paruk in hrawng in nihin ah hin ka hun chim lai. I mahnak leng zong hin an chimmi kha um ko lai. Sinain a tlangpi in theih awk ahcun mah vial hi a za ko tiah keimah zong nih study ka tuahnak i ka hmuhmi chungin ka hun in hrawm hna hmanh lai. A pakhatnak cu kan hnulei zarh ah kan chimmi lamkaltu cakuat chungah hin Paul khualtlawnnak hi a dotdot in an ṭial i hi chungah hin atu i Timothy le Titus hi vun khumh awk a ṭha lo tiah an ruahmi kha khumh a hau lo tiah an hmuh. Lamkaltu chungah cun zei kong dah a um kan ti si ahcun Paul khualtlawnnak pakhatnak, pahnihnak, pathumnak ti khan an ṭial i a donghnak ah Paul cu Rom khua a phanhnak tiang kha an ṭial i khati khan a dong. I zei ruangah dah lamkaltu chungah khumh a hau lo ti si ahcun Timote le Titus cu kha lamkaltu nih an han ṭialmi a pinah aa va pehmi kapkhat lei kan chim ahcun Paul Rom a phanh hnuah a ṭialmi a si ti kha an in hmuh ning a si. I Paul nih hin Rom ka phan lai i siangpahrang sinah hin ayu ka khan lai i appeal ka tuah lai i cuticun ka luat lai ti kha a rak ruahmi a si. Cu dih hnu cun Rom hin cu dih hnu cun saping tiang zong hi ka va kal te lai ti kha aa rak i ruahmi a si. Mah cucu Rom cakuat 15 ah khan a hme 24 le 28 ah khan fiang tein hmuh khawh a si. Cu ning te cun Rom a phanh hnu hin siangpahrang sinah hin a phi le tuah i nawl a hal i a luat i cu dih hnu cun Paul hi thawngṭha a chim ṭhan i cun saping tiang zong a va kal i cu hrawnghrang ah cun Timote kuatkhatnak le Titus a ṭial. A rak tlung i thong a tla ṭhan i cu a voi hnihnak thong a tlak ah hin Timote kuat hnihnak hi a ṭialmi a si ti kha an hun hmuh ning a si. I hi kong ah hin record an ṭialmi document pawl hi tam nawn a um i hi chungah hin bishop okay bishop timi kha a palh sual Bishop Clement nih hin AD 90 hrawng ah rak ṭialmi cu Paul nih a thih tiang vawlei cung nichuah lei in nitlak lei tiang thawngṭha bia a chim. Martar in a thih lai te ah nitlak ramdeng extremity of the west tiang a tlawng ta tiah a rak ṭial. Ima hihi extremity of the west timi hi Spain a tlawnnak hi a si tiah an zumh. Cu lawng si loin church historian minthang ngai si Eusebius nih hin a ṭial vemi cu lamkaltu Paul cu thong chungin a luat i thawngṭha a chim ṭhan hnu ah a voihnihnak thong a tla ṭhan i martar a tuarnak cu langhtertu thil evident ṭha ṭha tein a um ko tiah a ṭial. I Timote le Titus hi Paul nih a ṭialmi hrim a si ko tiah evident a herhnak cu Rom khua ah khan Paul hi thong a tla i a chuak ṭhan i saping tiang zong va kal i a rak kir ṭhan hnu ah thong a tla ṭhan i cu ahcun a ṭial timi kha history kha a herhnak ruangah khan mah hi biatak tein an i cherhchannak cu a si. I Clement nih a timi cu Paul cu Nero siangpahrang chan kum 33nak AD 67 ah hin a thi tiah record a ṭial. Cun Jerome zong nih hin Nero a thih Nero a thih hi 68 ah hin a si i a thih lai kum khat ah hin Paul hi a thi tiah a ti ve. Cucaah cun lamkaltu chungah Paul khualtlawnnak kong an ṭialmi chronology an tuahmi chungah khan a lut lo. Kha pin tu ah khan Timote le Titus hi Paul nih a ṭialmi a si ko. Cucaah cun Paul cakuat vialte a donghnak bik a hnu bik a ṭialmi cu hin hna cauk hi an si ti kha historical background cherhchan in an ṭialmi a si. Cun a pahnihnak cu Gnostic zumhnak hi Paul a thih hnuah biatak tein a hung ṭhangmi a si. Cucaah cun hi Timote chung i ṭialmi pawl hi Paul taktak nih a ṭialmi si loin midang nih an ṭialmi si lai tiah an cherhchannak a ruang zong kha zeitindah argument an tuah kan ti si ahcun hi Gnostic zumhnak ah min thang ngaingai a simi pahnih an hung an chuak i history ah hin Valentinus le Basilides hi Paul an thih hnu ah hin an hung chuak taktak. I sihmanhsehlaw kha hna chan hlan ah hin Gnostic zumhnak hi hram aa thok cang. Kha hna chan hlan ah hin cawnpiaknak kha a rak um cang i mah cucu a umnak cu zeidah an hmu tiah cun AD 1945 lio ah hin Nak Hammadi timi Nak Hammadi scripture timi hi an hmuh. Mah cucu vawlei an char i lungkua chungah maw vawlei an phummi maw mah cu chungah cun ca a biapi ngaingaimi 50 hrawng aa ṭial. Mah cu chungah cun tahchunhnak ah The Gospel of Thomas ti bantuk zong kha aa ṭial ti si. Cu bantuk ah hin Gnostic zumhnak an rak ṭial cangmi Paul chan hrawnghrang ah hin a rak um cangnak kha tampi a um. Cu nih cun Gnostic cawnnak taktak a hung ṭhan ahhin cun a si lo nain Paul chan ah hin Khrihfabu chungah biatak tein tuaitamtu ah a hung si cang ti kha a idea kha a um cang ti kha an hun hmuh. Mah cucu a pahnihnak a si. Cun a pathumnak cu Timote le Titus hi pastor cakuat ti si kaw hi chung lawng ah hin hmanmi biafang thar tete dang tete hi tampi a um ti si. 175 hrawng hi aa tel ti si. I sihmanhsehlaw kha biafang thar hman ruang ah hin Paul nih a ṭialmi si lai lo timi hi argument hi a fek lomi a dik lomi si tiah ruah a si. A ruang cu caṭial tikah hin ca a kuatu le kuatmi ca hi kuatmi karlak i pehtlaihnak nih hin biafang hi a danter khawh. Tahchunhnak ah keimah nih ramvaih a zuam ngaimi pa kha bia ka ruah maw ca ka kuatmi ka hmanmi biafang le boxing thongh maw UFC ṭhuat zoh a zuam ngaimi he tiah bia kan ruahmi biafang kha aa lo lai lo. Cu bantukin Pathian a duh ngaimi pakhat he bia kan i ruah le ca kan i kuatmi zong kha aa lo lai lo. Zeicahtiah kan i ceihmi bia nih khan kan i ceihmi le minung nih khan si biafang kha a thleidan ti si. Cun cakuat chung i ṭialmi konglam zei kong dah i ceih zei kong dah chim timi tlangtar nih hin chimmi biafang le hmanning hi tampi a danter khawh ti si. I cucaah cun Paul cakuat a tam deuh cu thawngṭha rak chim ka Khrihfa bu an rak dirh ka atu tahchunhnak ah Thessalon cakuat pakhatnak khi Paul nih a ṭialmi lakah a hmasa bik i a ṭialmi si cu mu. Cucaah cun kha a rak ṭial hmasa bik lio ah hin caan caan dongh lai hi caan donghnak hi a nai cang. Jesuh Khrih ratnak hi a naih cang. Kan hiti atu tlawmpal bak kan nun lio bak hin a ra lai ti hrawng an rak zumh lio kha si. Kha lio i a ṭialmi cakuat kha le Paul nih kum 20 kum 30 thawngṭha hun chim Khrihfa zong an hung karh an hung ṭhang. Thil sining tampi a hun thlen hnu Paul a thih lai hrawng ah thong a tlak i aw kan ni caan a naih cang a ti lai i cu hrawnghrang i a ṭialmi cakuat kha a sullam biafang hmanmi kha tampi a dang. Cun Timote hi kum 20 leng pa le fa bantukin Pathian rianṭuan ṭi an si tikah hin tahchunhnak ah Paul ca hi kuat tikah khan vailamtah kong te hna cun luatnak kong te hna hei ti bantuk khamhnak thawngṭha kong kha si ti loin ka um ti lo hnuah Khrihfabu kong le na zumhnak kong fek te na run tlaih hna hnga ding ti lungṭhawnnak a pek ning te hna kha kha kong tu kha tam deuh in a ṭialmi si tikah hin an hmanmi biafang le cun an i ceihmi aa dangmi hi Paul nih a ṭialmi si lai lo tiah ruah awk a si lo ti kha argument pakhat cu a si. I an tahchunhnak ah Plato nih ca a ṭialmi tampi a um. Cun caṭial thiam Shakespeare nih a ṭialmi zong tampi um i an zoh tikah a hlan i an rak ṭialmi le kum tampi a rauh hnu i an ṭialmi an biafang hmanmi hi tampi aa dang. Cucaah cun biafang tampi ṭial ruangah hin Paul nih a ṭialmi si lo ti hi ruah khawh si lo ti kha argument pakhat cu a si. Cun a palinak cu Paul nih hi Timote chung i a ṭialmi ah hin Khrihfabu hruainak hi etvan ngai in hmuh khawh a si. Ningcang ten system ngei ngai in aa ṭial cang caah hin Paul cakuat a si hnga maw tiah lunghrinhmi zong hi ṭha tein an dothlat tikah hin kha zong kha a fekmi evident a si hlei lo. Zeicahtiah Paul nih ca a kuatmi kip ah hin Khrihfabu ningcang te i hruai a herhnak kong kha a cakuat vialte ah hin Kolos Kolose dah ti lo ahcun a telh dih. Atu i ka vun ṭialmi pawl khi vun rel ahcun fian khawh a si. Kha bantuk pawl kha a telh dih ko caah hin Paul nih hin Khrihfabu ṭhithruainak hi a biapit zia le ningcang te kal a herh zia hi a chim ko ti kha kha zong kha tehte pakhat lak khawh a si. Cun Timote kuat khatnak a ngan panga chungah khin nuhmei zohkhenhnak kha detail tein a ṭial i ka dang ah a ṭial bal lo. Tikah hin ka dang ah a ṭial bal lo caah hin Paul cakuat a si lo ti zong hi evident a si kho lo. A ruang cu tahchunhnak ah kuat khatnak Korin chung lawnglawng ah khin Bawipa zanriah hmannak Paul nih a chim. A cakuat a dang ah hin Bawipa zanriah hmannak kong hi Paul nih chim bal lo. Tikah kuat khatnak Korin cu Paul nih a ṭialmi a si lai lo tiah chim awk a ṭha lo ti kha cherhchanmi a si. Mah cucu a palinak cu siseh law a panganak cu zeidah a si ti si ahcun Paul i a theology kan ti lai cu zumhnak kong i a doctrine doctrine kong ah hin Timote chungah a hmanmi biafang a ruah ning cu biafang pakhat ken awkah kan fialmi cu him tein na ken hna lai timi fang um i mah hihi keimah zong thawngṭha chimnak ah khan zumhnak ro timi ka chimmi kha a cheu nih cun nan cinken rih ṭheo lai tiah ka zumh. Paul nih Timote sinah ca kuat tikah hin kaan cawnpiakmi kha ṭha tein rak keng law cun midang zong a cawnpiak chin kho hnga dingmi kha rak cawnpiak hna. Chim duhmi cu Pathian zumhnak hi ro bantukin pakhat sinah chanh i a dang pakhat nih khan a dang sinah hei chanh ding ti bantuk i i chanh ding phun in Paul nih biatak tein a ṭial a chim tikah hin mah hihi hmun dang ah hin Paul nih a chimmi phun he hin aa lo lo tiah an timi cu a si. I sihmanhsehlaw a cakuat dang zong kha vun zoh ve tikah hin Paul nih hin a rak uar ngaimi ah aa tel ko. Tahchunhnak ah Rom ngan 16 a hme 17 ahcun nannih nih nan hmuh ciami cawnpiaknak kha nannih nih nan hmuh ciami cawnpiaknak kha ti biafang khi a um. Cun kuatkhatnak Korin a ngan 15 pakhat pathum kan zoh si ahcun thawngṭha cu Paul zong nih a rak hmuhmi a si i midang sinah a pek chinmi hna a si le mah cucu a pekmi hna cu an rak cohlan i mah cu an cohlanmi cu fek tein an i tlaihnak hnga ding caah thazaang a peknak zong kha fiang tein a um. I a ngan hlei khat a hme pahnih zongah keimah kha philh lo tein nan ka um i kaan pek chinmi hna cawnpiaknak kha nan zulh caah kaan thangṭhat hna ti bantuk kha a um ve. Cucaah cun Paul nih hin ṭha tein ngiat ahcun kaa dang cawnpiaknak zongah hin cakuat zongah hin hi bantuk zumhnak a doctrine hi a kalpi ning a si ko. Timote chung tu ah hin a thih lai te a donghnak bik cakuat a si caah fak khun le tam khun in a ṭialmi a si tiah an ti. I a paruknak cu zeidah si tiah cun Paul cakuat chungah hin Paul si lomi midang nih ṭial ding ah hin zumh awk ah a har ngaingaimi hi an um. Tahchunhnak ah kuatkhatnak Timote a ngan pakhat a hme hlei nga khan a ummi cu keimah cu an lakah a sual bik ka si tiah a ti. Mah cucu Paul a upat ngaingaimi nih Paul min in ca a ṭial tikah an lakah a sual. sual bik cemmi ka si timi hi a ṭial lai lo tiah ruah a si. Zeicahtiah cun Paul kha zei rel lo, Paul kha zomhtaih ah ruah khawh a si. Cun kuat hnihnak Timote 4 13 ah a ummi cu cun na rat tikah Troas khua i Carpas inn i ka chiahtakmi ka angkeleng kha rak phor te. Cun cakuat cauk zong kha rak phor hna law saphaw cauk ko kha rak philh sual hlah tiah a ṭial. Kha bantuk hna kha phuahcop in midang nih wuthu bantukin fiction bantukin ṭial ding hi cu a si kho bak lomi a si ti kha hi nih hin a fiantermi a si. I cakuat dang he biafang le ṭial ning aa dan ruangah hin zumh awk a tlak lehlam ti zong hi ruah khawh a si. Tahchunhnak ah keimah nih Paul min in ka hei ca ka ṭial ahcun Paul he zeitindah kaa lawh khawh lai? A biafang le a duhning he an ka zumhnak hnga ti hin amah a ṭial ning tu kha kaa cawn leilei ding kha si. Sihmanhsehlaw free ngai tein a ṭialmi tu hi aa danmi tu hi zumh awk a tlak lehlam mi a si. Cucaah cun Paul le Timote pumpak cauk bak pumpak karlak i cakuat bak te hi a si ko ti hi zumhtlak bik a si. Cucaah cun cu nih cun kan zumhnak zong hi a ngan a damter lai ti kha nihin ah chim ka duh. Mah hi kong hi kan theih bal lo ahcun theih lo kha ṭha ko. Sihmanhsehlaw kan theih ṭung i zeitin zei ruang ah dah Paul cakuat a si hnga maw tiah lunghrinh a si ti zong kan hngalh lo. Cun cu kong cu lunghrinh a si lonak zong kan hngalh lo ahcun Paul cakuat kan rel tikah hin a thawtnam kha kan thei lo kho men. A hmual kha aa dang khomi a si. Cucaah cun Paul nih Timote a kuat bakmi a si ko timi hi ṭha tein kan zumh hi a biapi timi hi nihin ah hin hun chim ka duhmi a si. Thomas Oden nih a timi cu Hlanchan Khrihfa catialtu hna atu i Augustine te hna Luther te pawl nih hin a ti i Bible an hrilhfiah tik an hrilhfiahmi hi a ṭhat khunnak le hmual a ngeih khunnak cu a ti. Annih cu Bible hi Pathian bia a si ti bak i an zumh bu tein an hlathlaimi a si a ti. Cucaah cun Bible ca hi lungawṭawmnak i na hlethlai le Pathian bia a si ko tin na zumh bu in na hlethlai kha aa dang lai lo. Cucaah Timote le Titus cakuat kan rel tikah hin a cunglei i ruahnak pathum pathumnak ti kha ka langhter ti lo poi lo. Pathum hna nakin a biapi deuhmi cu hi pastor cakuat cu Pathian nih a thlarau in caṭialtu thinlung ah ṭial ding in a fialmi le a thaw a chuah hnawhmi a si ti zumh bu tein kan rel le kan hlethlai hi a biapimi a si ti kha nihin ah hin vun chim ka duhmi a si. Kan chim kan relmi Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Pathian bia Bible ca kan cawnpiaktu siseh, praise and worship in siseh, caan a kan hmanpiakmi hna kan pastor le mino nan dihlak cungah kan i lawm ti kha lawmhnak bia van chim ta kan duh. Nihin Bawipa tlang thiang chungah ra kho dingin nunnak damnak kan petu sertu Pathian a hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Hi hmun dang le ka dang in a kan puppi mi hna zong nan um caah atu cu thawngthanhnak dang kan kal hlan ah nan umnak hmun tein nan min kan au tikah kan dirpiak te law Khrihfabu nih lunglawmhnak in kan in don te hna lai ti te kha van chim ta kan duh. I a pakhatnak ah Indiana khuachung in a si i CEBC Khrihfabu chungin kan sinah kan pupi men um i Pu Than Cung Nung thawngṭha pa na umnak hmun tein dir ding ah kan in sawm. Ka te khin a hnu te khin a dir i hmailei zongah tu bantuk hin kan pupi lengmang ti zong kha sawm kan in duhmi si. Cun na cungah kan i lawm. Cun tlangval Bawi Vel Lian a si. Anih hi Pi Nah Sung Vicky nu i a nau fapa a si. Kawlram in student visa in kan sinah rak phanmi a si i cucaah Bawi Vel Lian na umnak hmun tein dir ding in kan in sawm. E ka tein si hi Pathian nih naa tinhmi ah na lam tuanter seh tiah Khrihfabu nih tha kan campiak. Cun state dang in a kan puppimi nu Bawi Ṭial Arizona in a kan puppi ti thawng kan theih in umnak hmun tein dir ding kan in sawm. E ka te khin si khi. Pathian nih na khual lam tuanter seh law tu bantuk hin na kan puppi caah kan i lawm. Cun Sansan Dallas, Texas in na kan puppimi zong a um i na umnak hmun tein dir ding kan in sawm. Eh, ka le khi hnu ah i kan i lawm. Tu bantuk hin state dang in siseh, hmun dang in siseh, Indiana nan tawn caan ah ICBC Khrihfabu ah nan kan pupi nak cung ah kan i lawm. Hmailei in nan kan tawn caan zong ah tu bantuk hin kan pupi liar mar ti zong kha hihin van chim ṭhan kan duh. Nihin ah pulpit dawh ngai in a kan ṭap piakmi hi nan hmuh lai dawh taktak a si. Pathian nih kan Khrihfabu chungin aa ṭhi ummi hna kum 50 tlin tiang 50 anniversary tiang lam a hruai hna i cu lunglawmhnak caah Pathian sinah kan i lawm tinak caah fale nih an ṭap piakmi hna a si. Kan Khrihfabu chungin Dr. Ral Khar le Dr. Ral Khar Bualteng le Pi Sui Tuan Bualteng ṭhitumnak kum 50 tlin lunglawmhnak caah fale nih Khrihfabu sinah pulpit cungah lunglawmhnak an laksak lawng si loin Joseph Mission rianṭuannak zongah dollar thongkhat an hlu ti thawng kan theih. Cucaah Pathian nih happy anniversary tiin Pathian min ten lunglawmhnak caah siseh, cun Joseph Mission an kan hlutmi lunglawmhnak caah siseh, Pathian nih thluachuah chinchin hna seh ti thluachuah halpiaknak caah kan dihlak kutzapai biakpiaknak in thluachuah halpiak hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Hika hin van pek pi le pu zong Pathian nih chansau nundam thluachuah in pe hram hna seh ti kha nan sinah van chim ta kan duh. Cun vawlei si caah a luancia caan ah ngaihchiatnak kan tong i Pi Dawt Hlei Zing i a nu Pi Rem Hlawn nih 60 le kum kua Laitlang ah damlonak in a kan liam tak ti thawng kan theih. Khrihfabu min te zong in ṭhutpinak le thlacamṭinak tuah a si cang. I tu bantuk ngaihchiat an ton tikah thazaang der thinlung der an um caah Khrihfabu dihlak zong nih kan chungtel a simi hna an thazaang a dermi hi ṭhawnnak an hmuh khawh nakhnga Pathian sinah pehzulh tein thlacamnak in bawm chinchin rih hna usih ti zong kha sawm kan in duh hna. Cun a dang cu bulletin ah a um ko cang caah bulletin ah khan rak rel cio ding in kan in sawm hna. A dang kha cu kan that ti lai lo. Cun khuasik haihum lakah mino nih biakinn dawh taktak in Christmas decoration ṭamhram an thawk i an cungah kan i lawm. Nikhua chia ko hmanhseh, ruahsur ko hmanhseh, mino tampi nih kan Khrihfabu ca tiin Christmas lunglawmhnak donnak ca zong a siseh, thazaang dih umnak kan nan chuah i dawh tein biakinn nan kan ṭappiak caah kan i lawm. I December thla a zarhkhatnak tu ah zeitluk in dah aa dawh timi cu meivan in phunphun in an lakter te lai i caan a pemi hna mino nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha hi hmun hin nan sinah von chim ta kan duhmi a si. I thawng kan theih khawhmi cu cu vial cu a si i kan hrelh sualmi um te sual si si le caan ngeitu sinin theih khawh kan i zuam ṭhan te lai. Pathian nih kan dihlak thluachuah kan pe seh law kan thinlung kan zeizong amah Pathian sunparnak caah le thangṭhatnak caah timhtuah chin ding ka van in sawm hna. Pathian nih kan dihlak thar in thlua kan chuah ko seh. Tampi kan i lawm. Luka thawngṭha a ngan 12 32 in ka rak rel lai. A biatlangpi vancung rumnak. Tuurun hmete hna nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan Pathian nih pennak cu nanmah kha pek aan duh hna. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u, i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khi tikah mifir nih an fir kho lai lo i rungrul nih an ei khawh lo an ei khawh hna lo caah a zor lei an panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Thla kan cam hna lai. Nihin tiang ningzak hmualpho in a chia lo i a kenkip in a ṭhanchotertu hi Khrihfabu a thawkka in nihin tiang a zohkhenh zungzaltu hi Khrihfabu a hrai kha liam lengmang in thluachuahnak a kan petu kan biakmi kan Pathian na kan dawt caah kan i lawm. Bawipa minung kan si caah kan sualnak kan ngaithiam zungzal tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Pathian Bawipa hi Khrihfabu i chungkhar cio kha nifatinte kan pawcawmnak ah thlua na kan chuah, vel na kan ngaih i Bawipa nihin ah a hlei in na thluachuah kan relmi lakah Bawipa kan fale mino hna tampi cu Bawipa Pathian nung catang sang na awnter hna i nihlawh ṭhaṭha in thlua na chuah cangmi hna kan hmuhmi hi na thluachuah kan relmi lakah a hlei in kan i lawm khun. Pathian nung pumpak kan sinak cio ah nangmah nih lam na kan hruai, ngandamnak na kan pek, rianṭuan khawhnak pawcawmnak na kan chap i cu vialte chungin cheuhra cheukhat in siseh aa lawmmi nih an i lawmh man na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi vialte hi Bawipa Pathian nung kan cohlan piak law Bawipa chungkhar cio nih kan si ah kan fale mino hna nih nangmah sin i chawkhon hi zeitik hmanh ah Bawipa a sung um lo i a zor bal lo i a karh chin lengmang cun hi Khrihfabu pi hi thlua a chuahnak a hramthawk a si ti hi Bawipa kan hngalh an hngalh khawh nakhnga kan thinlung cio ah rian kan ṭuan ko. Bawipa zarhkhat chung hmaizarh zong nangmah nih kan umpi law Khrihfabu i chungkhar vialte kha dam le lawm tein lam kan hruai law ṭuan khawhnak thazaang ngandamnak zong kan zaangfah rih. Nihin ni kan rak putmi Bawipa kan thinlung kan chawva vialte hi rimhmui na cohlan bantuk in kan cohlan piak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Zing ni ceu hung chuak ṭhan, kan nun ni khat a liam ti cang. Lungdi riam in maw Bawipa, ka tuah khomi an um rih lo. Nun nun a liam ta. Bawipa na kut ah ka hngak peng. Lamthar ah ka kal lai, kan nun hlun kal takin, liamcia kan nun caan sinah liampi hna seh ni nu ni ceunak lam pan in kei ka kal lai Bawipa na kut chungah ka nunnak kan pek dih. Nitin nun ka relnak ah lam ding zul cu ka thim ko. Siseh Jesuh tel lo cun a har tu ke ka zul. Jesuh cu panh ve cang. Amah he cun zeizong tlam a tling. Lamthar ah ka kal lai, kan nun hlun kal takin, liamcia kan nun caan sinah liampi na seh ni nu ni ceunak lam pan in kei ka kal lai. Bawipa, na kut chungah ka nunnak kan pek dih. Maw Bawipa na vel thawngin na ka hruai, kan nunnak caan tawi chungah lungfim na ka pek. Tiin ka kir ṭhan, a tlumi tho dingin Bawipa na min thangṭhat. Lamthar ah ka kal lai, kan nun hlun kal takin, liamcia. Bawipa nih caan ṭha a kan pek i ni thaizing a biakinn thiang ah hmunkhat te ah amah bia ṭi kho dingin damnak a kan pek a sunglawi tuk. Kei zong ni thaizing ah nan hmaika dir in Pathian bia chimphuang dingah caan ṭha ka hmuh caah nundamnak kan petu kan Pathian min ka thangṭhat i ni thaizing ah rak chuak khomi zumtu nulepa ulenau nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Baibal ca ka thimmi hi a sau nawn a si i kan dihlak hmunkhat te relṭi dingah sawm kaan duh hna. Khika lei khin an vun kan tar piak lai hika ah hin kan dihlak hmunkhat te ah relṭi dingin sawm kaan duh hna. Hmunkhat te relṭi hna usih. Deuteronomy a ngan pariat a hme 11 in 20 tiang. Nihin ah kaan pekmi hna a phungbia hna le a phunglam hna le nawlbia hna hi nan zulh lonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sualnak hnga lo i ralring u. Nan ei i nan khim tikah le inn ṭhaṭha nan sak hna i a chungah nan um i nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun an karh i nan ngeihmi vialte a karh tikah nan lung a puam i Izipt ram chungin sal cannak inn chung khan an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sualnak hnga lo i ralring tuah u. Amah cu a kaumi Nan lung chungin keimah ṭhawnnak le i ralring tuah u. Nan pupa hna sinah chiatser in a tuahmi biakamnak atu ah a fek rihmi kha tlinter awkah chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak aan petu hna cu Bawipa nan Pathian kha a si tiah i cinken ko u. Cun Bawipa nan Pathian nan philh i pathian dang kha nan zulh hna i an rian nan ṭuan i nan biak hna ahcun nan rawk hrimhrim lai, tiah nihin ah hin ralrin kaan pek hna. Nan hmaiah Bawipa nih miphun a rawhter hna bangin Bawipa nan Pathian aw cu nan ngaih duh lo ahcun cu bangin nan rawk ve lai. Ka lawm, Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin ah hin ruahṭi ding i tlang ka vun tarmi cu i cinken u, remember ti hi a si. Atu hrawng hi America keimah pumpak zong ka phanhnak hi kum 19 a hung si cang. Laimi America kan phanhnak kan vun cuanh tikah kum 20 hrawnghrang ah hin a si. Kum 20 chung kan kar hlan ning le kan nun ning le kan khuasak ning cuanh tikah Pathian nih zeitluk in dah thluachuah a kan pek i kan biakmi kan Pathian hi zeitluk in dah kan cungah a ṭhat ti hi ka ruat ngai ve. Nanmah cio zong nan ruat cio lai ti zumhnak ka ngei. Hi bantuk lio caan ah hin atu bantuk i Deuteronomy kan relmi Moses nih Israel mi hna sin i biaro a vuihmi hna, bia a a cahmi hna hi thukpi in kan ruah caan le cu Pathian nih a kan umpinak le Pathian nih thluachuah a kan pek i Pathian nih lam a kan hruainak hna cu i cinken in kan nunnak ah hin amah Bawipa caah nung ding kan si ko lo maw ti hi a thar i ruah ding le thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. Deuteronomy a ngan pariat hi kan zoh a si si ahcun a hme pakhat in pahra kar ah hin Kanaan ram an va luh lai te i bia a cahmi hna chungin nan va luhnak ding khua nan va saknak ding ram hi ram ṭha a si. Cu ram ah cun a hlan i nan rawl a ṭam bantukin nan rawl a ṭam ti lai lo. Nan ti a hal bantuk nan ti a hal ti lai lo. Khim tein rawl ei awk nan hmu lai i nan caah hin zeizong te tlam a tling lai. Cu ram cu ram ṭha a si ti kha Moses nih a chimhmi hna a si. I Exodus cauk, Exodus Deuteronomy cauk hi a thawk in kan rel a si si ahcun Moses nih Israel mi hna kha Egypt ram in an chuak i these ramcar chungah kum 40 chung an vaih hnu Bible hlathlaitu nih an ṭialmi cheukhat ahcun Moses nih hin Israel mi kha ramcar chungin an vahnak in kum 40 a tlinnak thla 11nak i an i khatnak ni ah a chimhmi hna a si ti si. Phundang kan chim ahcun kum 40 ramcar chungah an vak cang i Pathian nih kum 40 timi cu caan a timhtuahnak ah caan a za cang tiah a ti caan khi si. Cu ahcun a chimhmi hna cu ram ṭha nan lut cang lai tiah a ti. Atu i kan relmi a hme 11 in kan vun rel ah kan hmuhmi cu i cu ram ṭha i nan va luh tikah cun nan ralrin dingmi a um ee ti kha a cahmi hna cu si. Atu kan vun relmi ah hin kan zoh si si ahcun ralrinnak deuh kha an si. I ralring u ti si. Nan ei nan din, nan pawcawmnak caah inn ṭha lo ṭha, serem le hnangam tein nan ṭhut nan dir tikah nan i ralring lai fawh hi. Kha dirhmun tiang an phaktertu hna nan Pathian kha nan philh lai lo fawh hi. Nan Pathian kha hngal camcin u, i cinken u ti kha Moses nih a cahmi hna cu a si. Pathum in vun zoh i zuam hna u si law. A pakhatnak caang 11 in kan rel i caang 14 zawn ah hin atu i kan relmi ah khan warning a peknak hna bak a si. I cu warning a peknak hna cu tawi tein vun zoh hmanh si law Bawipa nan Pathian philh hlah u ti si. Bawipa nan Pathian philh hlah u. Hika zawn Bible kan rel a si si ahcun Bawipa nan Pathian kha nan philhnak hnga lo i ralring u tiah Moses nih a cahmi hna kha kan hmuhmi a si. Hika zawn te hin philh kan timi biafang hi Hebrew holh in an ṭial tikah shakak tiah an ṭialmi a si. Ima cucu a biafang hi a sullam ngeimi a si caah vun char ka duh i philh kan timi hi zei rel lo willful disregard tiah an ti. Khi zei ruat rat lem lo ti kha si loin lungfim tein kan ti lai maw ruah ciammam te i kan caah thil ṭha a tuahtu a kan hruaitu thluachuah a kan petu kha zei i rel lo kha Moses nih nan ralring lai tiah a timi hna kha si. Cun philh nih hin a hei langhtermi, a hei chuahpimi cu ruamkainak kha si cucu kan vun relmi ah khan a langmi kha si. I cucu ruamkai kan timi zong cu Hebrew holh ṭhiamṭhiam in ram tiah ti si. A cafang fonh le a chuah kha cu kan va chim khawhmi a si lai lo nain. I cucu ruamkai kan timi cu mah le mah i cawisan, mah le mah a cungah i chuan khi si. Exalting self. Asilole a kan cawitu, a kan domhtu kut kha philh khi si, zeirel lo khi si ti si. I cucu Moses nih Israel mi hna sinah a cahmi hna cu i ralring u tiah a ti. A hme 12 in kan vun rel tikah kan hmuhmi cu Kha kamhmi ram Kanaan ram nan va phak tikah khan nan ei nan din awk ding caah nan lungre thei ti lai lo, nan paw a khim lai, nan rawl a ṭam ti lai lo. Ima hi kong ka ruah tikah hin keimah ka sining kaa ruat ve nan sining i ruat cio ve hmanh u law Laimi Laitlang i kanmah le kan khua cio i kan khuasak ning le kan ṭhutdir ning Malaysia kan phanh zongah Malaysia i kan ṭhutdir ning le kan khuasak ning zoh tikah hin sifak santlai lo miphun kan si. Capo biatak in ka chim tawnmi cu America ka phak ah hin ka pawng hi pawng 130 fai hrawng a si. 140 hrawng. Ka der ngai, ka hmanthlak ka zoh tawn ah hin mah hi vitamin tling lomi sifak hmanthlak a si tiah ka ti tawn. Nihin ah cun nan ka zoh ah hin Jessica pa cu a style pa ko tiah ka timi zong nan um men lai. Chim duhmi cu Pathian nih thluachuah a kan pek i kan ei kho, kan ding kho, kan khim, ṭam hal in kan um ti lo, kan hna a ngam, kan sia a rem. Inn ṭhaṭha nan sak hna i a chungah serem ngai in khua nan sa tiah a ti. Laitlang lei kan inn te hna ka mitthlam ah ka cuanter. Nan mitthlam ah vun cuanter cio hmanh u. Hika ah heat e, aircon e ti bantuk a zeihmanh um lo. Zan kan ih zong ah cheukhat kan inn cu zan ah arfi thlapa a langmi inn an si. Thli a hran ah a hran ningin, ni a linh ah a linh ningin kan inn le kan lo kan zoh tikah, kan sining zoh tikah cu dirhmun ah ca rak ummi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih khuaruahhar in lam a kan hruai hika hmun ah hin inn ṭhaṭha kan i cawk hna. Kan inn le kan lo a cheukhat cu pakhat lawng kan i za lo. Pahnih, pathum a ngeimi zong kan um. I cu bantuk dirhmun ahcun nan va phan lai ti si. I Laitlang lei kan dirhmun khi cum rih ko seh, America kan phak ka ah hin a tam deuh refugee pawl an kan chiahnak apartment cu a ṭhapi si lo khah. Hika zong hin Indiana i phan hmasa mi pawl in an kan chimh tawnmi cu khi ka Thomson lampawng hrawng i apartment atu ahcun a hmuh hmanh nan va hmuh duh ti lomi apartment ah khan nan rak um hna i hika hin kan ṭuan hawi le nih an kan chimhmi pakhat cu voikhat cu thil an hlonhmi pawl kha kawl kha si i lak cio kha si mun thur pung an hlonhmi pawl kha a bik in ṭhutdan cabuai pawl kan va hlonh i zanlei ah ka u vancung pa kha um ma ti hin a kan pumhpi ma a rak ṭin i ṭin pah ah khan kan hlonhmi cu e ti a char i innchung rak luhpi ṭhan ti si cu dirhmun i a rak dirmi cu kan si i Cu dirhmun hi kan dir tikah tiah a ti. A hme 13 a timi cu nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun kha an karh i nan ngeihmi vialte kha a karh tikah ti a si. I ralring u. Kha dirhmun tiang an phaktertu hna Pathian kha philh hlah u. Cu Pathian cu i cinken peng u, hngal camcin u ti kha Moses nih Israel mi hna sin i a cahtakmi hna kha si. Zei ruang ah dah cah hna kan ti si ahcun minung hi kan rawl a ṭam lio le kan har lio le sifak santlai lo thazaang der i kan um lio ah hin Kan sining hrimhrim ah hin midang i bochan duhnak, a bik in Pathian i bochannak, Pathian lei zongah i pumpeknak, thlacam ṭannak, cu lei ah cun a hoihmi phun kan si. I sihmanhsehlaw Moses nih a timi hna cu Kanaan ram nan va phaknak hi ram ṭha a si caah cu ram ah cun nan ṭhangcho lai, nan khim lai, inn ṭha lo ṭha nan ngei lai, chaw le va zong in nan ṭhang luaimai lai, nan rum lai ti khi si. Cu bantuk cu i ralrin a haumi zei dah si kan ti si ahcun zohhmanh u law a hme 12 in 13 14 kan rel tikah kan hmuhmi cu nan paw a khim lai nan hna a ngam lai basic satisfaction tiah an ti i kan paw a khim tik kan hna a ngam tikah hin minung hi a cung i kan chimmi shakak timi philh zei rel lo Zeitindah hi dirhmun hi ka phak? Zeitindah hi dirhmun ah hin Pathian nih lam a ka hruai ti ruat loin kan sining i philh hi a hmangmi kan si caah ti si. Kha ei le din tlamtlinnak in khan nan nun khuasaknak ah nan sia rem lai. Life security tiah an ti. Inn ṭha lo ṭha nan i sak lai. Na motor ṭha ṭha nan i ngeih lai. Rian ṭha ṭha nan i ngeih lai. A pathumnak a pehmi cu ngaihchiah chawva nan rum lai. Surplus, wealth, chaw le va nan, nan ngei lai. Cu bantuk tik ahcun Pathian nan philh lo ding. Cu bantuk dirhmun i aan phakpitu hna Pathian cu nan hngalh camcin le nan i cenken dingah a biapi dah kaw ti hi Moses nih a cahmi hna a si. I cucu philh kan timi cu ṭih a nunnak cu philh nih hin ruamkainak a chuahpi ti si. Sining i philh nih hin ruamkainak a chuahpi. I uanthlarnak a chuahpi. I cucu Moses nih ralrin a pek hna i nihin ah hin nangmah le keimah zong hi Pathian nih Moses hmangin Israel mi hna sin i ralrin a pek hna bantukin ralrin a kan pek ve dah kaw ti hi kan ruah caan a si ko lo maw ti thazaang lak ding le ruah ti ding ah sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih hin inn ṭha lo ṭha in a kan hneksak i Pathian nih hin chaw le va in a kan hneksak i Pathian nih hin rian ṭha ṭha in a kan hneksak i Pathian nih hin kan nunnak i kan tonmi kan donmi thluachuah phunzakip thluachuah tampi hin kan nun a kan hneksak i cu a kan hneksaknak cu hngal loin kan um lo ding le Pathian hi zeizong vialte ah kan caah a ṭha bikmi a kan timhtuahpiaktu a si ti hi kan dihlak a thar i kan ruah ding le thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. America kan phak ning vun ruat cio hna hmanh usih. Cheukhat cu passport i a rami kan si ahcun bag pakhat te he kan si. A tam deuhpi hi cu refugee in a rami kan si i Malaysia in kan bag zeimaw, Malaysia ah kan i zalh khawhmi thil zeimawzat le airport ah kan phak tikah kan kut i kan i kenmi cu IOM bag kha si ko. Cu dirhmun ahcun Pathian nih hi ram ṭha hin a kan phakter i a kan sersiam i thluachuah a kan pek i inn ṭha, lo ṭha, chaw le va, rian ṭha a kan pekmi hi Bawipa thawng in a si ti hi kan philh lo dingah nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Caan tampi cu cu chaw le va cu kan tlaunak le thlarau lei ah kan ṭumchuknak ah a si tawn. Pahnihnak a chim ka duhmi cu remember asilole i cinken u. Pathian umpi lamhruainak hi zeitik hmanh ah nan philh lai lo ti hi Moses nih a cahmi hna a si. A hme 15 le 16 kan rel ah hin kan hmuhmi cu ramcar chungin aan hruai hna kha i cinken u ti si. 15 le 16 zawn ah hin timh ciammam tein Moses nih a chimmi a um i cucu zei a si kan ti si ahcun kha ramcar chungah khan din awk ti an ngei lo, ei awk rawl zong an ngei lo. Cu bantuk caan ahcun an rawl a ṭam caan ah mana in a pek hna i a cawm hna i an ti a hal caan ah lungpi chungin ti a chuahter i kha these ramcar chungah khan a kau tukmi le ṭih a nung tukmi rul sivai tampi lak zong ah khan Bawipa nih a humhim hna i cu ramcar chung i kum 40 chung Pathian nih an hruai hna nak le Pathian nih an cawnpiak hna nak le Pathian nih an umpi hna nak cu nan i cinken zungzal lai ti kha si. Cinken timi hi zakar tiah Hebrew in an ti i hika zan ah ruah ciammam tein i cinken phun khi si. Mindfully present silole active recall tiah an ti. Ruah ciammam tein aw ka nunnak ah hi dirhmun ka phanh hi nikhat hnu nikhat i kum khat hnu kum khat i lam a ka hruaitu cu Pathian a si timi ruah ciammam te i Pathian nih a kan umpi lam a kan hruainak le thluachuah a kan pekmi i cinken kha hika zawn ah cinken tiah a timi a si. I cu cu i cinken a herhnak cu these ramcar chungah hin Pathian nih hin Israel mi kha a hneksak hna. Cu hneksaknak cu nihin ah Khrihfa nun tiah zong an kan cawnpiak tawnmi a si. Khrihfa kan sinak ah hin Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawi si tiah kan zumh i khamh kan si, Khrihfa kan si tiah kan ti ah hin a dih lo. Cu nih a zulhmi cu Khrihfa nun kan timi nifate in Pathian nih hin a kan hneksak zungzal i cu Pathian hneksaknak ahcun Satan tukforhnak zong kha aa hrolh lengmang i Khrihfa nun kan timi le zumtu nun kan timi hi these ramcar chung i Pathian nih hneksak lengmangmi nun a si. Jesuh Khrih hnuzulh kan timi cu cu hneksak lengmangmi nun cu a si. A hme 16 kan rel ah khin cu ti ramcar chung i a hneksak hna nak cu Israel mi hna nih hin kanmah cu zeihmanh kan si lo dah kaw ti kha an i hngalh i cu bantuk ramcar chung i ṭihnung le rul sivai lak zongah a kan khamhtu le a kan humhimtertu cu Pathian a si dah kaw ti kha an hngalh khawhnak ding caah a hneksaknak hna a si. Lungpi chungin dinawk ti a chuahter tikah an basic need kan timi an herhmi nunnak ca i a herhmi hi Pathian lawnglawng a si. Minung nih hin zeihmanh kan i tuah khawhmi kanmah tein kan tuah khawhmi um lo ti hi an i hngalhnak ding caah an hneksaknak hna a si i cu bantuk ṭhiamṭhiam in mana in a cawm hna tikah minung nih kan herhmi hi Pathian lawnglawng a si. Silole kan herhmi a kan pe khotu le a kan tuahpiak khotu hi Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun kan i bochan dingmi taktak cu vawlei chaw le va le inn ṭha lo ṭha hna le thluachuah kan timi hna hi an si lo. Asilole vawlei chaw le va le thluachuah kan timi hi kanmah tein kan i kawl khawhmi le kanmah tein kan hmuh khawhmi an si lo. Kan i bochan dingmi cu Pathian lawnglawng a si ti hi Moses nih Israel mi hna kha a hngalhter ṭhan mi hna a si. I cun caan tampi kan nunnak vun i cuan hna hmanh a si. Pathian hin Israel mi hi these ramcar chungah a hruai hna tikah Bible hrilhfiah cheukhat nih an timi cu kha these ramcar chung kha zumhnak lei i kar an hlannak le Pathian he an i pehtlaihnak le an nun a ṭhannak ca i an classroom a si tiah an ti. Fim an cawnnak, nutling patling sinak lei i an ṭhannak ding ca i an cawnnak ca Pathian nih classroom ah a chiahpiakmi hna a si ti si. Cu ahcun Pathian nih a phunphun in a hneksak hna i a cawnpiak hna i zumhnak lei ah kar an hlannak le Pathian he an i pehtlaihnak i nutling patling an sinak caah a si. Nihin an zumtu nu le pa u le nau hna kanmah tein i check cio hmanh usih. Israel mi hna these ramcar chung i harnak an ton i lungrethei in an um i Pathian nih a hneksak hna bantukin kan nun ah hin Pathian nih a kan hneksaknak ca i kan tonmi lungretheihnak, harnak, hnahnawhnak kan tonmi tampi um ko lai. A cheukhat cu cu bantuk hneksaknak cu zawtnak fahnak zong a si kho ko. Cu bantuk cu cu bantuk hneksaknak cu sunghnak zatlaknak zong a si kho ko. Cu bantuk hneksaknak cu kan i ruah lomi thil kan cungah a tlungmi zong a si kho ko. A phunphun a si kho. Nangmah le keimah caah hin ramcar kan timi wilderness hi kan ton ciomi a si lai ti hi zakhat ah zakhat a fiangmi a si. Nihin ah kan cuanh ṭhan lengmang a hau tiah ka ruahmi cu kan nunnak hi cuanh ṭhan lengmang a haumi a si. Khuazei in dah ka rat? Keimah hi mi zeidah ka si, ahodah ka si ti hi i hal ṭhan lengmang dingmi biahalnak a si zumtu nih. A hlei in kan miphun nih hin kha Laitlang lei i sifak santlai lo te kan dirhmun le kan sinak ah zeihmanh a rak si lomi dirhmun in nihin ah Pathian nih a kan hruai i cuticun hi ram ṭha le hmunhma ṭha ah hin a kan chiah i a thluachuah rel kho in a thluachuah a kan tincoter tikah hin khuazei in dah kan rat i mi zeidah kan si ti hi kan i hal lengmang dingah biapi taktak mi si ti vun in sawm kan duhmi hna si. A pathumnak i vun chim ka duhmi cu thluachuah petu kan timi hi ahodah a si? Nihin ah inn ṭha lo ṭha, motor ṭha, thilpuan ṭha, hnipuan ṭha, nihin ah hin thluachuah kan timi fimnak, thiamnak, kan fanu le fapa le hna, mino hna, Pathian nih a kan zaangfah i thluachuah a kan pek i Pathian nih cu thluachuah a kan pekmi cu rel tikah hin rel cawk lo an si. Ruah lengmang tikah hin Pathian sinah lawmhnak chim loin um awk a ṭha lo. I cu kan fimnak hna, kan thluachuah hna, kan thluachuah le kan inn ṭha kan lo ṭha hna le kan rian ṭha hna hi Bawipa nih zeidah a kan timhpiakmi a si ti kan ruah ding a biapi ngaimi vun chim ka duhmi a si. Caang 17 in kan rel tikah kan hmuhmi cu nan lung chungin a ti keimah thawngin le ka kut thazaang nih hi chawva hi an ka pek tiah nan i ruah sual lo dingah asilole nan ti sual nakhnga lo i ralring u tiah a ti hna. Bawipa chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak petu a si. Nangmah na ṭhawnnak, keimah ka ṭhawnnak, na fimnak, ka fimnak hi kan chaw le va le kan thluachuah le kan inn ṭha lo ṭha kan hmuh khawhnak ding caah biapi bik a rak si lo. Cucun hin ah hin kan ruah ṭhan le Pathian thluachuah kan relnak ah biapi te kan ruah haumi si. I ṭhawnnak kan timi hi Hebrew holh ṭhiamṭhiam in koach tiah an ti i cu nih a hei chim duhmi a sullam cu mah thazaang si loin Pathian pekmi ṭhawnnak tinak khi a si. I cucaah cun thluachuah kan hmu kan timi kanmah ṭhawnnak in a si rua, kanmah thazaang in a si rua, kanmah nih kan fim ruangah, kan kawl khawh ruangah, kan thiam ruangah tiah kan i ruah sual a si si ahcun cucu kan caah kan i ralrin a haumi ṭih a nungmi a si ti hi Moses nih Israel mi hna sin i a chimhmi hna nihin ah Pathian nih nangmah le keimah sin zongah a kan chimhmi a si ve ko lo maw ti ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Cu keimah thawngin timi keimah ka ṭhawn ruangah ka fim ruangah ka thil ti khawh ruangah tiah ka ṭuan khawh ruangah ka thazaang ruangah tiah kan timi nih hin ruamkainak kan timi kha a chuahter. Cu ruamkainak mah le mah cungah i chiahnak a kan cawisangtu kut hi zeidah a si? Bawipa nih a kut in a kan cawi i Bawipa kut nih cungah a kan chiahmi kan si, a kan hlorhmi kan si ti kan i fian lo a si si ahcun cucu Moses nih Israel mi hna sinah Israel mi hna sinah ralrin a pekmi hna Bawipa nan Pathian kha nan philh i Pathian dang kha nan biak hna ahcun nan rawk hrimhrim lai tiah a timi hna a si. Nan hmaika nan hlan ah miphun dang zong an rawk. Cu bantukin nihin ah hin Bawipa nan Pathian kha nan hngalh camcin lo i nihin ah thluachuah an petu hna, lam an hruaitu hna, nan hlawh an tlintertu hna Pathian kha nan philh a si si ahcun nan rawk lai ti hi Moses nih Israel mi hna a cahtakmi hna a si. Cucaah cun nihin ah hin vun ruah ding le thazaang lak ding i cu pathum te vun in sawm kaan duhmi hna cu na dirhmun ka dirhmun i cuan ṭhan lengmang usih. Laitlang i kan khuasak ning, Malaysia i kan khuasak ning, America kan phak i kan khuasak ning, cu chungah cun atu ah kum 20 chungah hin Pathian nih a kan sersiam i a kan lehthal i nihin ah hin vawlei cungah ram ṭha ah kan um i ei le din caah pawcawmnak caah lungrethei ngaingai in kan um lo i kan nunnak caah hin thaizing caah timi lungrethei ngaingai in um lo dirhmun ah le kan phanhka te ahcun warehouse i kan ṭuanmi nihlawh zeimawzat te kha Laitlang lei kan kal takmi hna kan chungkhat hna kha kan ser hna i kan cheuhbauh hna i nihin ahcun a hleiluak bank account zongah a cheukhat cu checking account lawng si ti lo, saving account kan ngei, investment account kan ngei, a phunphun in kan tangka le kan chawva Pathian nih thluachuah a kan pekmi a hung karh thluahmah i kan hun ṭhancho tikah hin khuazei in dah kan rat? mi zeidah kan si, hi dirhmun kan phak khawhnak hi Bawipa thawng in a si. Bawipa nih thluachuah a kan pek i Bawipa nih kan caah innka a kan onpiak i Bawipa nih hin a kan sersiamnak thawng in a si ti hi kan ruah ding le kan philh lo dingah nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Cucu kum 20 a si cangmi hika ram ah kum 20 chung khua kan saknak ah hin hnulei kan vun cuanh caan khi a si. Nizan nai hrawng cu khua ka ruahnak ah ar pathum kong hi ka ruat i cu kong zong cu hmailei ah caan um ahcun chim zong ka chim ṭhan te le vun vun chim ta ka duhmi cu ar pakhatnak cu reflection kan timi a si. Hnulei cuanh ṭhannak a si. Cucun hin ah kan chimmi hi a si. Kan i sersiamnak dingah a herh mi cu hnulei cuanh a si, reflect tuah a si. A pahnihnak cu reform, i sersiam, i remh, i thlen. A pathumnak cu hmailei ah hi hnu kum 20 ah, kum 30 ah, kum 50 ah kan miphun hi zeidah Pathian nih a kan duhpiakmi a si timi reimagination tiah kan timi kan hmailei caah hin saduhthah chunmang a man khomi zumhnak lei karhlannak ah, thlarau lei karhlannak ah, miphun sinak zongah cu bantuk i nutling patling a simi kan si khawhnak ding caah mi zeidah kan si, ahodah kan si, Pathian nih zeitindah lam a kan hruai ti hi thupin a ruat i Pathian umpinak, lamhruainak, Pathian i kan ca i thil ṭha a tuahmi hi philh thlau loin aa cinken kho zungzalmi zumtu kan si dingah nihin ah Moses hmangin Israel mi hna sin i ralrin a pekmi hna le bia a cahmi hna hi nihin ah nangmah le keimah ca zongah Pathian nih ralrin a kan pekmi le a kan cah vemi a si. Cucaah cun kan thluachuah kan hmuh kan donmi hi Bawipa sinah lawmhnak bia chim daithlang hna hlah usih. Bawipa sinah Bawipa nangmah thawngin hi dirhmun kan phan i nangmah thawngin inn ṭha lo ṭha kan ngei i nangmah thawngin motor ṭha le thil le ri ṭha le nangmah thawngin chaw le va le ngaihchiah hna zong tampi a tingcomi kan si tiin Bawipa sinah lawmhnak bia chim a thiammi zumtu nu le pa kan si khawh nakhnga le cu Bawipa dawtnak le lamhruainak cu aa cinken kho zungzalmi kan si khawh nakhnga a ṭhami um si ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa hmaiah thla cam hna usih. Nunnak a kan pe i nihin ni tiang hi vawlei ah a kan tlonlentertu le a kan zohkhenhtu Bawipa a hmasa bik ah na min kan in thangṭhat na sinah kan i lawm. Nang cu biak awk tlak Pathian na si. A kan sertu na si. Kan umnak vawlei vanpi siseh, kan nunnak siseh, a tlai dihtu Bawipa nangmah na si caah na cungah hin kan i lawm. Cu a lianngan tukmi Bawipa a theimi fale ah na kan ser ca zongah na cungah kan i lawm. Kan thil ti khawhnak pakhat hmanh a um lo. Kan i hlawh ruang zongah a si lo. Kan ṭhat ruang zongah a si lo. Na dawtnak a thuh tuk le a san tuk caah na fapa neihchun in na kan kawl i Bawipa a thisen in na kan tlanhmi na fale kan si caah na sinah kan i lawm. Bawipa nangmah chungah ai lawm ding kan si tlukin nangmah thangṭhatnak kan in pek khawh lomi vialte le nangmah cungah lawmhnak kan chim khawh lomi vialte zong kan ngaithiam ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun caan ah na hmai ah kan rat tikah hin kan sualnak chim cawk lo le rel cawk lo he kan ra. Kan thinlung in kan ruahmi sualnak tampi a um. Kan hmurka nih a chimmi sualnak tampi a um. Kan kut le kan ke nih a tuahmi sualnak tampi a um. Bawipa kan ngaithiam hram ko tiah na hmai ah kan kun. Bawipa kan Pathian kan minung sinak in cohlan awk tlak kan si lo nain na fapa thisen in na kan tlanhnak ruangah a thar in kan thianter ṭhan law na hmaika Bawipa cohlan awk tlakmi na fale ah kan ser ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian kan Khrihfabu hi a member in cun 3400 leng kan si. Kan karh ngaingai nangmah thluachuah a si tiah kan ti lio ah Bawipa Khrihfabu zong a phan ti lomi le a panh ti lomi le nangmah thangṭhatnak hmun zongah a chuak ti lomi tampi kan um tikah kan ngaihchia tuk hringhran. Maw Bawipa an umnak cio in nangmah nih bia ruah hna law nangmah dawtnak chungah an nun i Bawipa nunnak na kan pekmi chungah hin nangmah thangṭhatnak ca zongah caan a siang i nangmah caah caan a pe khotu fale kan si cio khawh nakhnga kan umnak cio in Bawipa nangmah nih kan hngalhter ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Khrihfabu chungah member kan si tikah chiatnak ai hrawmmi kan si, ṭhatnak ai hrawmmi kan si. Midang chiatnak zong a tuarpitu member kan siter law, midang lunglawmhnak zong ai hrawm khotu member kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian cuticun hi na Khrihfabu chung i a ummi a hme bik in a ngan bik tiang taksa in thinlung in thlarau in a dammi kan si khawh nakhnga kan nun hi kan sersiam ko tiah na kut thiang chungah kan in chanh. Hi Khrihfabu tluang tein a kal khawh nakhnga ding caah Khrihfa upa siseh, nu upa si hna seh, mino upa, Sunday school cawnpiaktu, security ṭuanvo latu, nunphung zatlang in siseh, mission in siseh, Bawipa media le IT in siseh, holhlettu in siseh, committee le ministry tampi in rianṭuannak kan nei. Hi ah a kan hruaitu dingah thimmi na fale vialte hna zong Bawipa nangmah caah temhtuar a duhmi na fale an si i nangmah ca retheih ai thimmi na fale an si i nifatin ah an vailam kha ai put i na rian thiang ah lunglawm tein ai pumpemi na fale an si khawh cio nakhnga hruaitu dihlak nunnak zong a thar in na kut chungah kan in chanh. Culawng si loin kan phu kan tawk loin na rian thiang ah na kan kawh i full time in rian a ṭuanmi pastor dihlak sin hau sih, staff member dihlak sin hau sih, kan nunnak a tharan kan in chanh. Kan thiam ruangah a si lo, kan phut ruangah a si lo. Nangmah nih Bawipa na kan thim caah hi Khrihfabu rian ding in thim kan si hi a thar in fiannak kan pe law. Maw kan Pathian kan nunnak caan tawite na kan pekmi hi na Khrihfabu ca le nangmah sunparnak caah kan thiamnak dihlak chuah in kan thazaang dihlak chuah in kan caan pe in nangmah an riantu na fale kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Culawng si loin tuchun caan ah Bawipa Na dawt hna i kan member chungin Dr. Ral Khar Buar Teng le Pi Sui Ṭuan Bual Teng cu an i ṭhitumnak kum 50 tlin tiang harnak tampi lakin na hruai hna. Lunglawmhnak tampi lak zong in an nun na himter. Nihin ni tiang kar na hlanpi hna ca na cungah kan i lawm. Cu lunglawmhnak langhternak caah te le fale vialte hna tu le hna nih nihin chun ah pangpar dawh te biakinn ah an in pek. Culawng si loin Joseph Mission caah phaisa thongkhat zong an thawh. Nangmah nih cohlang hna law nu le pa cu vulei ah Bawipa mit hmuh lomi Pathian ai ah ṭihzah ding le upat ding in na kan chiahpiakmi an sinak le Bawipa nu le pa dawt hi nangmah sinin a rami thluachuah conak a si zia na fale nih fiang tein an theih i an nu le an pa can ai ah nangmah sinah lawmhnak rai an thawimi vialte hi a dih heutu tefa vialte an cungah thluachuah an donnak si ko seh. Tuchun caan i ai pummi na fale vialte kan ca zongah fim chimtu si seh law nu le pa an nun lio ah nu le pa caah bawmtu ṭha, nu le pa caah dawtu ṭha, fanu fapa kan si khawh cio nakhnga fim kan chim ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian a zaw a fakmi na fale an um ahcun an umnak cio in nangmah nih damnak kan pekpiak ko hna. Culawng si loin sianginn a kaimi kan fale vialte, rian a ṭuanmi vialte an nunnak zongah nangmah dinnak felnak kha i tlaih in nangmah nih na kan pekmi thluak le thazaang hmangin phaisa le rumnak kan kawl lio ah hin dingfel tein le nangmah mithmai kawl bu in na rian na kan pekmi kan ṭuan khawh cio nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, lamhlat ah a ummi kan member vialte an ca zongah thla kan cam. An ṭuan kawlnak cio ah vawleicung phaisa le neihchiah hi an Pathian ah an i ser sual cio nakhnga lo. Nangmah tu Bawipa sertu Pathian, dawtu Pathian na si i thluachuah petu na sinak kha an nunnak ah in thei zungzal hna selaw na pekmi thluachuah ah si loin petu Bawipa cungah lawmhnak a chim kho zungzaltu na fale si cio ko hna seh tiah lamhlat a ummi member dihlak ca thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si loin tuchun caan ah a hlei in kan chuahtak cangmi kan ram ca thla kan cam. Hmunkip ah tuknak a um. Thisen a luang ṭhan. Kan fale tampi nih an nunnak an pek. Maw kan Pathian hi fahnak vialte chung hin nangmah lawnglawng a kan luatter khotu na si. Luatnak kan hmuh khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan pawng kan kam ram hna hmang in vawleicung ram hna hmang in Temnak tuarnak chungah a ummi kan u kan nau kan hawile ram chung ummi hna zong nih Bawipa luatnak an hmuh i atu lio ah Bawipa ralhrang nih an i timhmi vuleipi hlen an timh i thimnak an tuahmi vialte zong hi Bawipa kan Pathian nangmah tu tawh a tlaitu hong si law vuleipi nih an kan tlangtlak i Bawipa democracy le duhdim nunnak kan ram te zongah a len cang khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Vulei zongah daihnak um ko seh tiah kan in nawl. Ramkhat le ramkhat i ralnak i huatnak vialte hi nangmah min in Bawipa ram hruaitu hna nih an tei khawh cio i ram hruaitu ah thim kan si hi rammi hna caah ṭuan ding kan si ti kha an nun ah biatak tein an i nun chih i mah lalnak ca le mah larnak ca dingah si loin rammi caah pumpek in an ṭuan khawh cio nakhnga vawleicung hruaitu dihlak ram hruaitu dihlak an nunnak zong na kut thiang chungah a thar in kan in chanh. Bawipa na kan dawt Tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah atu tiang lam na kan hruai bantukin him te le dam tein nangmah nih kan hruai ṭhan law hmaizarh caan a ra laimi zongah hiti bantukin na thangṭhatnak hmun ah kan phakpi ṭhan ko. Na kan dawt i na kan kilven i na khamhnak na kan hrawmhmi kan si caah na cungah kan i lawm. A kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Kan zapi tein thangṭhatnak hla thiang san in kan rak dir hna lai. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik in a ka ṭawl cang. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak i kham bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak i kham bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmu cang. Vanmi nih van khi an rung ṭum i dawtnak le velngeihnak an runpi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun ni tlak i kham bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun ni tlak i kham bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamhtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka ka zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun ni tlak i kham bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun ni tlak i kham bawi thangṭhat hi. Nihin Bawipa a biakinn thiang chungah rak chuak in hmunkhat te ah Bawipa a bia ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak thluachuah vialte cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.